Konei te tīmatanga o ngā whakaritenga o Ngāti Hauā mō te Koroneihana, ko te kohi i te huka me te pata te mahi. I te tētehi hui o hui ā-iwi o Ngāti Hauā i tū ki te marae o Rukumona. I reira i kite au i ngā kaumātua e kōrero e pā ana me pēwhea kia awhi i te Koroneihana. Ko Te Ao Marama Māka o Ngāti Hauā tētehi o ngā rūruhi o Kai-a-te-mata marae. Hei tāna, i reira ia i te ōrokohanga o te kaupapa nei. Nā, i roto i taua hui, kī mai ngā kaumātua, oh, me ngā pata, ngā tī, huka, koinā tāna. I whakaae te katoa, nā, i tono ngā kaumātua mā taku hoa rangatira, māna hei taua mahi hei kohikohi i ngā pata o Ngāti Haua whānui. Ko te huka me te pata ngētehi o ngā kai kei te kohikohi haere ki te whāngai i te tini me te mano, ka whakaeke ki runga o Tūrangawaewae marae mō te koroneihana tuatahi o te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō. Ana i te tīmatanga o te kaupapa nei, ka tīmata i te marae o Kaetamata, Te nuinga he he huka, ā, engari ngā pata ka haere rātou ki New World me te marae o Rukumona, ka peke atu ki reira, kei reira ētehi atu o ngā kai hei haria ki, ki mō Tūrangawaewae mō te Koroneihana. Āe, ko tēnei te tīmatanga, ka haere ki Rangaiti, te kura o te, te Rauaraha, huri haere ki te marae o Rangaiti, ka peke ki te kura o Waharoa, nā, ka haere ki te kura o, ā, ki te Hauora Ngāti Haua. Nā, ka huri haere ki te Waimakariri, ā, nā, me te marae o Te Iti-o-Haua, Taupare. Nā, kei reira ka mutu, Koikoi ēnei ngā taonga, ngā haria ki te marae mō te koroneihana. I'm happy that this is going to carry on. I'm, I'm happy that we are here carrying on this tradition. Ka mutu mā tēnei wēne e haerere haere ki ngā pito katoa o Ngāti Hauā ki te kohi i te pata me te huka hei haria ki te marae o Tūrangawaewae mō te koroneihana. Macy Kuki, māu kaha.